bungwe la MEC lachititsa maphunziro ake achiwiri ophunzitsa anthu momwe adzathandizire kugwira ntchito pa tsiku loponya voti. Poyankhula ndi MBC, komishonala wa bungwe la MEC Emmanuel Fabiano ati maphunzirowa akhazikika pa magulu atatu a anthu, monga anthu omwe anaphunzitsidwa kale kuti aphunzitse ena, oyang'anira madera ochitika zisankho komanso osunga zipangizo zovotera. Iwo akufotokoza. Nkhani ikulu ndionena kuti pokonzekera chisankho cha chaka chino chimene chichitike pa 16 September, pali zinthu zambiri zimene Malawi Electoral Commission ikuchita molingana ndi malamulo amene alipo a chisankho komanso zomwe zikufunika kuti tichite kuti chisankho chizayende bwino. Ndiye pachifukwa chimenechi pala ambiri, magulu ambiri amene takhala kale apanga training komanso amene apangidwe training tsogoloko. Monga ngati dzulo ndi lero pali anthu amene apanga training amene kuti master trainers, akapangidwa trainer amenewa akapanganso akaphunzitsa anzawo level ina yake. Ndiye pali anthu amene akayang'anira zisankho pa polling station iliyonse, ma presiding officers ndi ena otero nawonso akupangidwa train, aina akupangidwa train. Pali ena amene akakhale at constituency level, kuti constituency returning officer, nawonso are being trained at this point. Komanso pali ena amene akuyang'anira katundu yense amene tikugwiritsa ntchito, amene azakugwiritsa ntchito ma ballot papers, ma documents osiyana-siyana, equipment zonsezo. Pali anthu amene apangidwa training kuti azaonesese kuti zinthu zikuyenda bwino. Mmodzi mwa anthu omwe anaphunzitsidwa kale Samuel Chiwambo ati maphunzirowa ndofunika kwambiri chifukwa awathandizira kukhala ozindikira pa nkhani yovota makamaka pokhala anthu omwe akaphunzitse anzawo. Iwo akufotokoza zambiri. Pali kusiyana ndi ma elections ambuyo ndi panopa chifukwa panopa pagwiritsidwa ntchito njira ndithu zapamwamba zimene zikuyenera kuti anthu auzidwe sanafike tsiku la chisankho. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndodzipereka pokhazikitsa chitukuko chomwe ndichopindulira Amalawi. Dr. Chakwera anena izi pa misonkhano yoyimayima yomwe amachititsa m'boma la Dedza pokonzekera chisankho cha pa 16 September. Kupita kutsogoloko ndiye tidzaonetsetse kuti zinthu zambiri zofunika kukonza zikonzeke, koma pali pano ngakhale iwo amene akuvutika sikuti popeza kwakhala masabata awiri ndiye tingosiyayi zichitike zofunika kuchitika chifukwa nthawi yatha kale. Ndipo ndamva madandaulo wanu onse aja, ndifuna nditenge zimenezi kukhala zinthu zakuti timange pa maziko tayika kalewa. Palibe amene akutsutsa kuti kumalawi kuno sidakumane ndi mavuto ayi. Palibe amene akutsutsa kuti ngakhale nthawi ya mavutoyo tachita chitukuko dziko lonse. Palibe amene akutsutsa kuti kumalawi kuno mavuto akadalipo, mavuto akukwera mtengo kwa zinthu. Zimenezi tonse timavomerezana, koma wena akungolondola zimenezo ngati masautso pamene ife ni boma lathu tikulondola zimenezo kuti tipeze mayankho ake, ndipo mayankho ake ayamba kale kupezeka nchifukwa chake tafika pamene tafika apa ndi chisomo chauta. Ndiye tifuna tikutsimikizireni kuti zimenezo tipitiriza kuyankha chifukwa nthawi zina tangopwetekana Amalawi tokha kamba kosakondana. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda omwenso akuyimira pa upresident mu chipani cha Peoples walonjeza kuti adzamanga nyumba 1 million komanso kupereka mwayi wa maphunziro ndi ntchito kwa achinyamata okwana 8,000 akupambana pa chisankho cha mwezi wa mawa. Iwo amayankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa pa bwalo la top 10 m'boma la Salima. Ndipo yemwe akuyimira ngati kansala wa chipani cha UDF kulingadzi West m'boma la Dowa ati adzalimbikitsa maphunziro abwino kuderali komanso adzayika magetsi aulere pa skulu ya primary zomwe zazungulira nderali. Iwo akufotokoza zambiri. Ndikufuna kuti achinyamata adzakhale odzidalira, adzaphunzire maluso a ntchito zamanja, komanso ndikufuna kuti ngati anthu adera lathu lino la Lingadzi East komanso Dowa pali zinthu zambiri zimene sizikuoneka bwino pamene kuti
sizabwinobwino ngati lese pansika pali uve wambiri umene one kuti nzofunika ngati ife tikakhalamo pampando tidzakonze zinthu ngati zimenezo. Pafunika zakhale mabini abwino komanso misewu yabwino komanso kuwalimbikitsa achinyamata kuti aphunzire ntchito zamanja, chifukwa ntchito tikanena tili kule anthu alimbikitse ntchito ndi anthu ambiri amene akuphunzira koma osachana kuti nidwe kulimbikitsa ntchito. Chifukwa kuti ayesa akhale odzidalira pa ntchito zamaluso komanso tikufuna kuti mzipatala musemu tizapitemo kuti mudzakhale mwakilini ndi ndalama zimene anatipatse ngati za CDF. Fedson Thomas omwe akuyimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo mu chipani cha MCP kumwera kwa boma la Phalombe alonjeza kudzamanga bwalo la zamasewero nderali ngati adzawasankhe pa chisankho chomwe chichitike mwezi wa mawa. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Tumbiko Nyorongo. Chimene ndimafuna kuti andandivotere panopa nchonena kuti ngakhale ntchito zitagwira koma pali ntchito zinaso zimene zasala. Nkhani za chipatalazi zinafunikanso kuti chipatala tichikuze chikhale health center osati ngati health post koma chikhale health center. Komanso madera amene mapangidwa sikero ya ana under 5 clinic mmene muja timange mu masheda komanso timange mu maoffice onena kuti pakama mobile clinic amene azipita mmadera amene momo kuti every week mwina masiku atatu achipatala azipita azikapereka mankhwala aulere kumadera kumene kumapangidwa sikero kuja. Komanso timafunisisa kuti tibwerese magesi masenta osiyana-siyana monga ngati patawanga pa Mwambatanofu pa Punduma pa Chirombo pa Waluma kubwera pa Ming'ambo pa Ucheni pa Ngawa pa Folokona pa Misero 6 ni malo ena angapo amene timayenera kuti malo amene ndofunika nditu kufike magesi. Ncholenga chona kuti chitukuko tibwere kumuzi timfike pamaso pa wanthu anthu azitha kugwisa ntchito magesi womujera zosiyana-siyana. Tinanso timafuna kuti kulese ulimi wanchira mbuyo muti tinakonza mawa irrigation kwa Nyambalo kuti tikondane irrigation scheme kwa Nkwanda. Timafuna kuti panopa tibweresenso maskimu angapo madera mukuti anthu azitha kulima ulimi wanchirira. Kumbukirani kuti tikupatsirani nkhani za chisankho kuchokera kuno ku MBC. Tibweranso zikatha izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu za chisankho. Mayi Maureen Chirwa Chitsulo wapempha anthu am'mudzi mwa Ng'ozo mfumu yayikulu Nthache kuti akhale m'magulu otchedwa macooperative ndi cholinga choti apindule ndi ndondomeko zomwe boma likupereka tsopano makamaka opititsa ntchito patsogolo za ulimi. Mayi Chitsulo Chirwa omwe akuyimira pa udindo ophungu ku nyumba ya malamulo ndi la Mwanza West pa chipani cha MCP anena izi pa msonkhano okopa anthu omwe anachititsa kumeneko. Malimbikitsa ndithu kuti pa 16 Septemba pano azabonera achakwera ndipo analisi zina zimene anapempha nkhani ya nsewu kuchokera pakusi paja kuzafika pano zakhala pano da imeneja yapasa 200,000 anyamata ndithu aukonzese umene uja ikudikirira kuti pangabwanji kutsogoloku. Komanso dalimbikitsa ndithu kuti skulu imene ali nayo paphaso ija paja panopa ikuyenera ipite nokustandard 7 atipatsa zosowa zawo akuti pakufunika malata dalimbikitsa ndithu kuti zimene zitheka tiyapangira ana akamatsegulira Septemba pano ndekuti zimene zikhala kuti zadani zatheka. Komanso dalimbikitsa ndithu achinyamata azimayi akhale m'magulu timati macooperative manager kuti tikapemphere ngongole za difi kuti tiapatse fertilizer komanso mbewu zimene ziyathandizire chifukwa kunoko ambiri akupanga ulimi wanchira.
Kafumpe Dzowa omwe akuyimira chipani cha DPP ngati kansala wa dera la Chigumukire mdera la Phungo la chigawo chapakati m'boma la Nsanje alonjeza zomanganso skulu ya primary ya Mpatsa ngati atawasankha pa udindowu. Iwo ati ndi khumbo lawo kuonetsetsa kuti ophunzira pa skulupa ali ndi malo otetezeka komanso abwino pomwe akuchita maphunziro awo. Kuyambira pa 16 September mfundo yambirira ngati ine kansala wano mukandipatsa mpando mene pa 16 choyambirira ti ndi mfundo ya skulu pano ana athu alibe malo ophunzirira. Ine ngati mwana wapatengani pano wamwachisi ndionetsetsa kuti mpata wana skulu ipezeke. Mfundo yachiwiri ti ndi mfundo ya msika wathu uno tili kumadzi. Msika tinamanga kalekale anzathu aulephera. Ife tionetsetsa kuti msika uja tikapitirize anthu akapanga business awo molongosoka. Mfundo yachinayi azimayi si nthawi yoti muziyang'anire pansi ayi. Ndi nthawi yoti muthamange. Mwayi wa mabusiness ndikupatsirani ine ngati kansala wanu kujawa chipani cha DPP. Mundiloleso ndipereke mfundo yachinayi kwa chinyamata anzanga. Mwindi mwayo ti skulu munachitapo ena ntchito zamanja mumatha koma mpata woti mupatsidwe kuti mugwire mulibe. Mukandipatsa ine voti yanu pa 16 ipa zaonetsetsa anyamata nonse mukhale ndicho chiti. Yuritan Tidza Valeta omwe akuyimira pawokha pa udindo wa Phungo dera lakumwera kummawa kwa boma la Nsanje apempha anthu kuti avoterenso ndi cholinga choti ntchito zomwe anaziyamba kale azimalizitse. Valeta ati akawasankha azaonetsetsa kuti nkhani za umoyo zikupita patsogolo komanso madzi aukhondo afikira aliyense. Anthu anandisankha 2019 pa zifukwa za ziyembekezo zimene anali nazo kuchokera kwa ine. Ndifo chimene zimene ndapanga mwachitsanzo mbali ya azimayi tapangira mabizinesi ang'ono kudzera ku ndalama ya CDF napasa azimayi ndi anyamata ndalama yokwana 10 miliyoni ngakhale ili yochepa komabe ena anathandizika komanso ndi mapulani oti ndalama imene ya CDF pamene pano yafika 220 miliyoni ndiye kuti 22 miliyoni izikhalano ya azimayi ndi achinyamata kupanga mabizinesi. Ndiye kuti ndalama imene iyi akangondisankhaso pampando tikutenga ndalama imene kwapasa achinyamata ndi azimayi kuti azipanga mabizinesi ang'ono. Komanso kumbali ya zaumoyo panopo ndamanga kale zipatala zitatu tikuyembekezera kuti tipitirize foti anthu akuchuluka mudera langa ino population ikuchuluka ndiye kuti tikuyenda kuti tipitirize kumanga zipatala zing'ono komanso zimene zili zoti zinamangidwa kalekale tiwonjezere mwachitsanzo ngati Mbenje Health Center imene tikufuna ikhale rural hospital kuti at least azimayi aziberekera pamenepo akufunika kuti mwina apange operation komanso pakhale mabedi mwina 10 olo 20 kuti anthu ena asamakagonekedwa ku Nsanje kuboma azigonekedwa kwa Mbenje pomwepo. Amori Brown Chintokota omwe akuyimira pa mpando wa kansala pa chipani cha MCP kuodi ya kumadzulo kwa Lingadzi m'boma la Dowa ati azaonetsetsa kuti akonza misewu yabwino kuderali anthu akawasankha pa chisankho cha mwezi wa mawa. Achintokota atinso adzalimbikitsa ntchito za ulimi wamakono za umoyo ndi za madzi aukhondo mdera lawo. Mubweresa jani ndi jani kumbali ya zitukuko pa nthawi imene anthu atakuvotereni kuti mukhale kansala wa dera limene. Ini
zambiri zosiyana ndikoti zikazikumbwera kumenango monga madzi abwino zipatala zabwino komanso masukulu abwino. oyimira chipani cha DPP ndera la kumpoto cha kumvuma mboma la Mangochi a Overton Medi apempha adindo kuti agwirane nawo manja polimbikitsa ulimi wa nthirira pofuna kuthetsa mavuto a njala nderali. Iwo auza MBC kuti dera lomwe akuyimira lili ndi zoyenereza zonse monga madzi ochuluka ndi madambo omwe ulimi wa nthirira sungavute, koma kuti adindo omwe analiko analibe chidwi. Francis Banda anayankhula ndi Medi. Watuja ndi anthu ambiri akanisei kuti mwina 95% anthu sakugwira ntchito, anthu kuti apeze ndrama apeze mbewu zokadzala zimavuta kulima of course amalima okha, koma kuti apeze ndrama azikagula zipangiso komanso kuti azikagula mbewu zodzala zimawasowa kwambiri. Imene ndikuonera ulimi wa nthirira inuyo kuti mupite mbali ya kulingamasa, ifeyo nthaka yathu ndi yabwino kwambiri kuti muchoke umene mupite kubala muyende mukafike mpaka kwa moto uko. Wani ifeyo tili ndi nyanja, mwayi womwe tili nawo ndi nyanja, koma chomwe chikusowekera kwa ife ndi utsogoleri. Amati kuti palibe chomwe chingayende ngati palibe mtsogoleri wabwino. Ifeyo kuti tipange focus kunkhani ya nthirira, anthu ndikukhulupirira kuti njala ikhoza kuchepa mu constituency. Ndipo apa ndi pamapeto pa nkhani zathu za chisankho lero. Kufikira msomawa pomwe tibwere ndi nkhani zina za chisankho, munali ndine Mercy Zamawa ndi mzanga ya Tauson Kamalata. Mwakoma nonse. Building a new Malawi will have to be a team effort every step of the way.